Ja tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Eelmises loengus alustasime uurimistööga tingimustest, millal neli punkti asuvad ühel ringjoonel ja tuletasime selleks ühe tarviliku ja piisava tingimuse. Täna jätkame selle sama teemaga ja tuletame teise ka tarviliku ja piisava tingimuse, mida ka erinevates ülesannetes väga sageli vaja läheb. Alustame siis jälle sellest, et joonistame ühe ringjoone. Seal peal on meil siis kolm punkti juba joonistame siia ringjoone peale neljanda punkti ka. Eelmises loengus me siis mõõtsime nurki ABD ja ACD ja leidsime, et neli punkti on ühel ringjoonel parasti siis, kui need kaks nurk on võrdsed. Täna mõõdame nurki, aga seekord mõõdame natukene teistsuguseid nurki. Mõõdame kõigepealt ära nurga A, B, C suuruse, no 79,5 kraadi, ja siis nurga C, D, A suuruse, mis tuli 100,5 kraadi. Ja kohe paistab välja, et kui nende kahe nurga suurused kokku liita, siis on tulemuseks 180 kraadi. No, mõtleme, kas see on juhus või juhtubki niimoodi. No, proovime näiteks, keerame selle neljanurga niisuguseks, 87,88 kraadi pluss 92,12 kraadi, 0,88 pluss 0,12 on 1, 87 pluss 92 on täpselt 179 ja pluss veel see 1 kraadi juurde ongi 180 kraadi. Ja me võime siin seda katsetust veel teha, noh, liigutame näiteks siia 100,34 kraadi pluss 79,66 kraadi, jälle täpselt 180 kraadi. Nii siis tundub, et kõõl nelinurga korral tema vastasnurkade summa võiks olla 180 kraadi. Ja püstitamegi siis sellise hipoteesi. Ja proovime siis tõestada ja teeme siis nõnda moodi, et pange palun see video selle koha peal kinni. Tuletage meelde eelmisi loenguid, mida me läbi oleme teinud. Ja proovige mõelda, kas millestki, mida me neis eelmistes loengutes oleme rääkinud, võiks järeldada see, et kõõl nelinurga vastasnurkade summa on 180 kraadi. Pange siis see video korraks seisma, mõtelge natukene ja kohtume teiega natuke saja pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite natukene mõtiskleda ja mõtlesite välja, miks võiks kõõl nelinurga vastasnurkade summa olla 180 kraadi. No kõige lihtsam on seda näha meie esimese loengu tulemuse põhjal, kus me tuvastasime, et piirde nurk on kaks korda väiksem kui vastav kesknurk. Joonistame siis siia nendele piirde nurkadele vastavad kesknurkad ära. Selleks on meil tarvis ringjooni keskpunkti. Nii, olgu siis see ringjooni keskpunkt. Paneme talle ikka ilusti nimeks punkt O. Ja joonistame siis vastavad raadiused ka siia ära. Nii, ja nüüd paneme tähele, et need kaks piirde nurka toetuvad mõlemad kaarele AC, aga üks ühele ja teine teisele. Nii et see piirdenurk siin on kaks korda väiksem kui see kesknurk AOC. See piirdenurk siin, see ABC, on kaks korda väiksem kui see nurk, ütleme siis COA. Ja paneme tähele, et kuna see piirdenurk on suurem kui 90 kraadi, siis vastav kesknurk on suurem kui 180 kraadi. Aga sellest ei ole hullu midagi. Jätkuvalt kehtib keske piirdenurga vaheline seos, et see kesknurk on kaks korda suurem kui see piirdenurk ja see kesknurk on kaks korda suurem kui see piirdenurk. Aga nüüd paneme tähele, et need kaks kesknurka kokku on täpselt täis pööre, ehk 360 kraadi. Ja need kaks piirdenurka kokku on siis pool nende summast, ehk siis pool 360 kraadist, ehk 180 kraadi. Nüüd selle pärast siis ongi kumera kõõl nelinurga vastasnurkade summa täpselt 180 kraadi. Ja nagu ka meie eelmises loengus osutub, et see tingimus on tegelikult nii tarvilik kui piisav. Ehk siis ma väidan, et alati, kui meil on olemas kumer nelinurk, mille vastasnurkade summa on 180 kraadi, siis see nelinurk on tegelikult kõõl nelinurk. Et läbi nende nelja punkti saab siis joonistada
ringjoone. Ja proovime siis nüüd ka, selles veenda. Joonistame siia kõrvale siis jälle teise joonise. No, võtame siis kolm punkti. No, kolm punkti on kindlasti ringjoonel, kuna tõesti ühel sirgel ei ole. Ja võtame siit siis tasandilt neljanda punkti veel. No, olgu mul siis neljas punkt veel. Ja joonistame ära siis vastavad lõigud. Nii. Ja EH. Ja mõõdame ära nurgad. EFG on siis 89,98 graadi. Ja nurg GHE. No, 77,94. Proovime seda timmida. See siin on enam vähem peaaegu täpselt 90 graadi. Kus ma suudan ta natukene täpsemalt veel 90 peale ajada. No, ütleme, hea küll, ütleme, 90,19. Ja siit on siis nüüd näha, et kui ma seda nurka hashin ringi liigutan, siis nende kahe nurga summa ei ole 180 graadi ja tõepoolest see punkt hash ei asu selle ringjoone peal. Nii, nüüd kui ma liigutan seda hashi siia lähemale ja lähemale ja lähemale, no võt, siis kui ma saan siit nüüd kätte 89, midagi, siis ta on siin ringjoone peal ja kui ma nüüd liigun siia sisse poole, nurk muutub suuremaks, nende kahe summa muutub suuremaks kui 180 graadi. Ja jälle need neli punkti ei ole ühe ringjoone peal. Nii. Aga noh, see kõik on jälle niisugune katseline tulemus. See ei ole veel tõestus. Nii et selle koha peal teeme jälle väikese pausi. Palun panga see video korraks kinni. Ja mõtelge, miks on siis niimoodi, et parajasti sel hetkel, kui nende kahe nurga summa on 180 graadi, on siis kõik need neli punkti ühel ringjoonel. Ehk, siis miks on nii, et kui määrä neli nurga vastasnurkade summa 180 graadi, siis see neli nurk on kõõl neli nurk. Ja mõtelge siis jälle, kas te oskate kasutada mõnda tuttavat trikki või mõnda tuttavat tulemust, näiteks mõnest eelmisest loengust. Head nuputamist teile ja kohtume mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te mõtisklesite natukene selle ülesande üle. Ehk joonistasite ka ise GeoGebra töölehe omale ja proovisite natukene mängida. Kui te tuletate meelde eelmist loengut, siis seal oli olukord tegelikult üsna sarnane. Me ka uurisime ühte punkti, mida me siis liigutasime ta tasandit ja me tahtsime, et see punkt oleks ringjoone peal, parajasti siis, kui see nurk rahuldaks teatud tingimust. Aga eelmises loengus oli selleks tingimuseks siis see, et see nurk peab olema võrdne ühe piirde nurgaga, mis toetub samuti kaarele EG. Ja selleks, et seda eelmise loengu tulemust ära kasutada, peaks meil olema veel üks piirde nurk, mida meil hetkel ei ole. Seega siis selle ülesande lisakonstruktsiooniks ongi joonistada üks piirdenurk siia juurde ja kuna meil tegelikult on oluline on selle piirdenurga suurus, siis me võime selle piirdenurga tipu võtta selle kaare peal suvaliselt. Joonistame selle piirdenurga GIE ära ja mõõdame tema suuruse. No, proovige siis mõelda, mis selle GIE suurus tuleb, kui niimoodi siin ära joonistan. Ja selle nurga suurus tuli 89,81 graadi ja loomulikult pidigi tulema selle pärast, et me selle loengu esimesest osast mäletame, et kõõl neli nurga vastasnurkade summa on 180 graadi ja EFGI on konstruktsiooni järgi kõõl neli nurk ja kuna EFG nurga suurus on 90,19 graadi, siis GIE suurus peab tulema 180 miinus 90,19 ehk siis täpselt 89,81 graadi. Nii, tuletame siis korraks meelde, mida me igupoolest nagu tõestada tahame. Me tahame tõestada, et kui EFG plus GHE on 180 graadi, siis EFG ja H on ühel ringjoonel, ehk punkt H asub EFG, kolmnurga EFG ümber ringjoonel. Aga nüüd paneme tähele, et kolmnurga EFG ümber ringjoon on täpselt see sama, mis EGI ümber ringjoon.
Seega meil piisab näidata, et kui EFG plus GHE on 180 graadi, siis punkt H asub EGI ümber ringjoonel. Nii, aga mida tähendab see, et EFG plus GHE on 180 graadi? See tähendab seda, et GHE peab siis samuti olema 89,81 graadi. Nii, aga eelmisest loengust me teame, et see GHE on võrdne GIE-ga, ehk siis GHE on 89,81 graadi, parajasti siis, kui H asub GIE, kolmarga GIE ümber ringjoonel, ehk siis GHIE on ühel ringjoonel. Aga kuna kolmnurkade GIE ja EFG ümber ringjooned langevad kokku, see on üks ja see sama ringjoon, siis on see punkt H parajasti selle nurkade võrdse tingimuse täidetuse korral ka EFG ümber ringjoonel, ehk punktid EF, G ja H asuvad ühel ringjoonel. Nõnda siis oleme kokkuvõttes tõestanud ära niisuguse kasuliku tulemuse, et antud nelinurk, noh, siin joonisel siis ABCD, on küll nelinurk parajasti siis, kui tema vastasnurkade summa on 180 graadi. See on siis jälle tarvilik ja piisav tingimus selleks, et neli punkti oleksid ühel ringjoonel. Nõnda, nüüd siis kahes viimases loengus oleme saanud kaks kasulikku kirjeldust küll nelinurkadele ja vaatame siis järgmises loengutes, kuidas neid teadmisi ülesannetes kasutada. Kohtume siis järgmistes loengutes.